Койгортский нима национальнӧй паркӧ восьтіс медводдза эко-класс. Мичмӧдӧм жыр дасьтісны Койгорт сиктын сідз шусяна визит-центрын. Мӧвпалӧны нӧшта ӧти эко-класс йылысь Луздорын. Буретш тайӧ кык муниципалитетын эм том да медся дӧзьӧритана инъяс. Павел Королёв юӧртӧ Койгорт районысь. Ичӧтик жырйын Койгортса нацпарклысь эм снимок да стендъяс. Тайӧ аслыспӧлӧс эко-классӧ дасьтісны быдса во. Здесь очень довольно много стендов. Стендъясысь позьӧ аддзыны гаг да быдмӧгъяс, мый паныдасьлӧны нацпаркын. Став йывсьыс висьтавсьӧ кокньыд кывйӧн. Позьӧ зэв унатор выльсӧ тӧдмавны. Та могысь весиг вӧрӧ оз ков мунны. Тані котыртасны Койгортса ныв-зонлы урокъяс. Татчӧс школакӧд нацпаркын зільысьяс важӧн нин ёртасьӧны. Та вӧсна сиктса войтыр унатор нин вермасны висьтавны сӧстӧм ин йылысь, мый меститчӧ неылын. В национальном парке много животных, что надо охранять природу и беречь её. То, что национальный парк, его площадь это 567 квадратных километров, и то, что это половина Санкт-Петербурга, а точнее пять Парижев. Эко-класс — тайӧ нацпарклӧн сӧмын на медводдза воськов. Ӧні дасьтӧны восьтыны эко-ордым. Вӧрса пемӧсъясӧс сьӧкыд аддзыны, а со, шуам, быдмӧгъяскӧд позяс тӧдмасьны. Экологическая тропа. Эко-ордым сетас позянлун видзӧдлыны быдмӧгъяс. Та дырйи позяс пыдісяньджык тӧдмасьны нацпарклӧн озырлуннас. Таво Койгортса нацпаркӧ воасны медводдза туристъяс. Налы кыпӧдісны нин оланінъяс. Ӧні тані гӧститӧны сӧмын волонтёр да биология институтын зільысьяс. А туристъяслӧн воӧм сетас позянлун водзӧ сӧвмӧдны та сӧстӧм да мича инсӧ. Павел Королёв, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район.